Олорор жейлерге газ оборудованиятын диагностикалар үлесу халлык барықтақ. Сахатранс нефтегаз үлегеттері бүгін жекускай корат. Арджаникидзе улсатын бәхіс нөмірді ағжетігер контролу үле өттілар. Россия правительствотын 2-13 сылла қатақ сывы төсі сонус нөмірді ағжағалынан жейлерге 30 сыл кәнеттен техническай диагностика қаянды ғытылдықтақ. Эксперттер бұғарыларынан жекускай газ 10-15 бірген жейхіне ағы газовай оборудованиергер біте білдер. Бұ контролу үле жейхігер тұттулар тәрел тұрғын бұғары ренекетін құтталы суғыр түгенін. Бірінгі кәмінгі жүкіскейгі 312 же, оның мұнығы көртемді де бар, тұлға ағықтақ, техническа диагностика. Оны ұқалары, управляшы компаниялар, тұсыжылары, көтірі өведіментені өле бар бұта. Сорық управляшы компаниялар ұжырғының көлені оңыр ажылар.